Eh, ko bapak yo, karajo yo kau. Jam bara hari? Ya Allah, ya Tuhan, oh, ya Allah. Eh, Allah. Allahu Akbar, Allah. Ya Allah, gadai, Bu. La ilaha illallah. Baa teh urang di lambah kini ko, tahu teh urang kayur. Kalau do tangsapan, tangsapan. Dari gunuang. Ko kawan saksi ya. Eh, ko bapak yo, karajo yo kau. Jam bara hari? 2.05. Jam 2 lewat 5. Jorong. Ya Allah, ya Tuhan, ya Allah, ya Tuhan. Ya Allah, ya Tuhan, oh, ya Allah. Katailah, katailah, coba. Ya Allah, ya Tuhan, oh, ya Allah. Katailah, katailah, coba. La ilaha illallah. Ini batang nanango. Awas, eh! Oi! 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 Awas, eh! Oi! Allahu Akbar, Allah. Astagfirullah. Oh, weh. Eh, Allah. Allahu Akbar, Allah. Astagfirullah. Oh, weh. Awas, awas, ini, ini, ini. Eh, dah godang, wai. Ikriman Soleh, Androy Putra. Bismillah, ladang ni. Wah, manggigil tangan lah. Tengok, nak. Ya Allah. Woi, turun, Yan, Yan, turun. La ilaha illallah, la ilaha. Kalambia di bawah, teh. Situ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terkadang, ya Allah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ibu nampak, Bu, ya Allah, gadai, Bu. La ilaha illallah. Baa teh urang di lambah kini ko, tahu teh urang kayur. La ilaha illallah. Ya Allah, banyak nan di Astagfirullahalazim. La ilaha. Ya Allah, kadang, eh, ya Allah, awak kecek gunuang manaruik cakap. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tu, ngunjo dah lah, pe rumah ya. Kalambia, kalambia. Nampak kalambia tumbang-tumbang deh. Ila itu tengok teh pinang tu ah. La ilaha. Nampak begoyak sinan cako kayaknya. Iyo lah, kalambia teman. Buat jak tadi ni. Lah ini lah nampak ruang ini malam tak tahu ruang ini. Nan jaleh siang awak nampak ruang. Wah, ngigil tulang serama. Itu tasanak-sanak, eh. Bola lapeh ko. Allah. Oh, kami ko labiah nampak kami di muko kami tu hari ini. Baa nak kami nak ka stres manengok. Ha, tu teh. Iko alun ngapan ni nampak kami tu hari ini. Oh, lapeh. Pinang ko, gagal batang. Pinang ko. Gagal batang pinang tu. Wah, batang kayu nah, eh. Diantam, eh. Terus, ah. Oh iyo. Kami tadanga, kami cek di gunuang. Kami di ateh nah, nampak di mudiak ni nah. Guanau ni tumbang tu, nampak di ateh ni, di tetok nan. Awak kacang karo urang beri. Bau? Kacang karo teh nah urang. Pertamo kayu banyak di bawah ya. Tarekam daun kayu banyak anu. Kayu tahun ni ro tumbang lagi apo ni, apo? Eh, iya. Goyak-goyak kayu deh ni.